Шупашкарта пушарпа ҫӑлав спорчӗн ӑмӑртӑвӗ тата Раҫҫейри синкерлӗ лару-тӑру министерствин первенстви пырать. Ҫулӑмпа кӗрешекенсемпе ҫӑлавҫӑсем тӑваттӑмӗш кун хӑйсен вӑйне тӗрӗслеҫҫӗ. Тупӑшӑва 11 регионтан пушар сӳнтерекенсем тата шкул ачисем хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Пушарпа кӗрешекенсен сывлӑх енчен тӗреклӗ, кӑмӑл енчен ҫирӗп пулмалла. Ҫак енсене аталантарма вара спорт пулӑшать. Ҫак тӗллевпе пушар сӳнтерекенсен хушшинче ӑмӑртусем ирттереҫҫӗ те. Ку эстафетӑра вӗсем преодолевать тӑваҫҫӗ малтан пӳрт иртеҫҫӗ пусма хурса, кайран картана каҫаҫҫӗ сиксе. Ун хыҫҫӑн рукавсене рукав тытса бум тӑрӑх каҫаҫҫӗ, вара вӗсене суйнят туса противӗнти ҫулӑма огнетушительпа сӳнтереҫҫӗ. Ҫак ӑсталӑх вӗсене кулленхи ӗҫре самай пулӑшать. Пушар вӑхӑтӗнче кашни ҫеккунт шутра-ҫке. Эстафетӑсӑр пуҫне ӑмӑртӑва хутшӑнакансем виҫӗ енпе тупӑшаҫҫӗ. Чӑрмавсене парӑнтарса 100 метр чупасси, чикмек тӑрӑх хӑпарасси тата ҫар хатӗрленӗвӗ. Ӑмӑртӑва пушар сӳнтерекенсемпе танах шкул ачисем те хутшӑнаҫҫӗ. Инкек-синкек пулсассӑн хӑйсене тӗрӗс тытмашкӑн, хӑйсен юлташсене ҫак мӗнсе кӑта каласа памашкӑн вӗсем ҫак спортра хӑйсене валли нумай навык илеҫҫӗ. Вӗсенчен хӑшӗ-пӗри ахӑртнех професси хӑйне евӗрлӗхне, вӑл ҫын пурнӑҫне ҫӑлма пултарнине туйса хӑйӗн ҫулне палӑртать. Республика кӑларӑм валли Артем Иванов, Татьяна Трофимова, Павел Иритков.